Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndangondora mebako a Yesu. Bekaiga abakungu baregetieke. Haleluya. Tigango mbori abantu barabanye speaker nterere. Igo ngariba. Ino na maga speaker ngariba ngandiro bado nimutangana ndike. Please, mami. Tokora kokune michende ko kora wangu. Ino na maga pia speaker ino mutanga ile bado. Basi nanje tikante bengora yane asinge je family ye. Mogo kirene mwakirira abakungu bali. Abakungu n'abayangi gyo basaliri. Bakanje nonde. Ntebe ngora asinge je family ye. Seitonsa amatorora na ende chino murudurani ndaliro piwa. Nyauma na nderete sana ndi mukumoni alia na chifunia sana wachungaji wa Kilutheri. Bwana ubariki. Mwando seti mukambacha ngabekinde bono. Na chifunia nyinyi sana. Bono igongo kwa nerenga neri muri ukantero gatara gukuru kunga inkie